Süvarinin koşturabileceği uzun yollarımız var. Tek çekincem şuradaki ciritçiler. Atış yapabileceği tek alan burası. Sıradaki maçımız ne zaman başlıyor? Sıradaki maçımız, şimdi birim kombinasyonlarımız çok fazla değişebilir ya da bazılarının gördüğüm üzere birim kombinasyonunun neredeyse hiç değişmiyor. Bütün maçlarda aynı karakterleri alıyorlar, aynı birlikleri alıyorlar. Burada birazdan zoom out yapacağım. Kullanmak istediğim bazı birlikler var ve bazı noktaları var. Özellikle duvar üzerinde Phalanx kullanma amacım var. Zaten öyle yapacağım. Ancak Phalanx'ı kullanabileceğim birkaç nokta daha var. Phalanx'ların şöyle bir güzel tarafı var. Elit durumda oldukları için ekstradan bir hedefe daha vurabiliyorlar ve zaten önceki maçtan gördüğünüz üzere silah yatırma konusunda bütün doktrinleri ve süvari konusunda bütün doktrinleri verdim. Ondan sonrasında ise tüfekçi birimim var. Tüfekçi birim için bu alan oldukça ideal bir alan. Üzerine bir de süvari aldım. Neden? Süvarinin koşturabileceği uzun yollarımız var. Bundan dolayı haritadan haritaya göre birlikleri nerede kullanabilirim, nasıl kullanabilirim, burada hangi birlik işe yarar, yağmurlu havada ben niye ateşli silahlı birlik kullanayım gibi kendinize sormanız gereken maç öncesindeki birkaç saniyede 1-2 soru var. Az önceki maçta da karşılaştığımız üzere birlikleri silahlarından tanıyabilirsiniz. Bunu artık 75 defa dedim, 76. defa söylüyorum. Mesela buraya baktığımızda ortalık oldukça kalabalık. Ancak 30 liderlikti mühendis birliği. O birliğin asla ismini tam olarak söyleyemedim kaç saat olsa da. Ondan dolayı herhangi bir çekincem yok. Tek çekincem şuradaki ciritçiler. Gözlerim onda ve onların da geri çekildiğini görüyorum. Herhangi bir şekilde çekincem yok. Dümdüz saldırıya devam ediyorum. Birliklerim geliyor. Birliklerimi kulenin içine tabiri caizse park ediyorum. Burada arkadaşımız çok özel bir savunma yapıyor ve 30 liderlikli birimini üzerimize salıyor. Hemen birliklerimi ilerletiyorum ve tek V'ye basıp bütün hepsi zaten eriyor. Burada takımla beraber oynamak önemli. Takımınız ne yapıyorsa onu takip etmeniz lazım. Ancak baitleri de yemeyin. Çünkü çoğu kişi bazı baitleri yiyor ve takım arkadaşlarını ilerlediğini zannederken kendileri öne atılıp tek başına bağırıp ölüyorlar. Burada gene kahramanca bir savunma geliyor ve sertleri üzerimize salıyorlar. Asıl birlikler çıkmaya başladığı noktada Tirbüşe'yi çıkarıyorum ve çünkü Tirbüşe için çok güzel bir alan. Gördüğünüz üzere iki taraftan asker besliyor ve bir anda ortalığı çok güzel bir şekilde hafifletebilirim. Şurada şeyi fark ediyorum. Phalanx'ları 3. pozisyonda unutmuşum ve 3. pozisyonda geri çekil yapamıyorlar. Bundan dolayı biraz kayba maruz kalıyor gibi oluyorum. Ondan dolayı hemen birliği geri çekiyorum ve F2'ye getiriyorum. F2'ye getirdikten sonra tekrar silahını yatırtıyorum. Tirbüşe oldukça güzel bir şekilde yolumuzu açtı. Anti-piyade birlikleri geliyor. Anti-piyade birliklerine de hemen karşılık veriyoruz. Birliklerimizi ilerletiyoruz ufaktan ve bu team fight'ı gayet temiz bir şekilde kazanmış oluyoruz. Hemen burada A'yı ele geçiriyoruz. Burada şöyle bir şey yapıyorum. A'yı ele geçirdikten hemen sonra elimdeki birlik bariz bir şekilde dar alanlar için tasarlanmış bir birlik. Bundan dolayı hemen süvarime geçiş yapıyorum. Çünkü süvari kullanabileceğim tek nokta bu C noktasının alanı. Onun dışındaki kullanabileceğim alanlar çok da faydalı değil. Ve hemen kapıdan yan tarafa geçtiğim anda atlı okçu birliği görüyorum. Atlı okçu birliğinin üzerine atılıyorum. Hemen bir yetenek ve geri çekilme yapıyorum. Geri çekilmemin sebebi şu anda şurada bir topçu birliği var ve ön tarafındaki kargalı birlik ne kadar iyi bir birlik olmasa da ilk maçta ilk saniye gördüğümüz bu bataklık efektinden dolayı birliğimi geri çekiyorum. Hemen biraz geri çektikten sonra artık menzilli silahların ulaşamadığı noktaya geldiğinde hemen gördüğünüz gibi menzilli silahların atış yapabileceği tek alan burası. Hemen yan tarafa geçtikleri anda üzerine sallıyorum. Burada birliğimi geri çekiyorum ve ondan sonrasında bütün süvari kullanan oyuncuların yaptığı bir hatayı yapıyorum. Süvariler herhangi bir şekilde üstün durumda değillerse ve ağır zırhlı değillerse ön taraftan saldırmazlar. Herhangi bir şekilde süvarilerin yapacağı olay yandan saldırıdır, arkadan saldırıdır. Hemen kalabalığın üzerine saldırtıyorum ve yeteneklerimi her ne kadar kullansam da çok da bir etkisi olmuyor ve süvarilerimiz orada eriyor. Burada asıl yapmam gereken davranışı bu arkadaş yapıyor. Elimdeki son birlik olmasa da açık alanda kullanabileceğim ve rahat bir birlik olan tüfekçilere geçiş yapıyorum. Bu birliğin asıl ismini herhangi bir noktada söyleyemedim. Almancam gelişirse bir gün deneyeceğim. Birliğimizi hemen çekiyoruz ve burada az önceki topçu birliğinin bıraktığı topları görüyorum ve onları hemen alıp üzerimize yağdırmadan
takımla beraber ilerlemeye çalışıyorum. Burada çok milisaniyelik gördüğüm bir şey, şöyle bakalım. Gördüğünüz üzere topları kuruyorlar tekrardan buraya. Takım arkadaşlarımın nasıl bir davranış izleyeceğini görüyorum ve takım arkadaşlarım saldırmayı tercih ediyor. Ve gürültü çavuşlar ortaya atıldığı noktada topların kurulmadığını fark ediyorum. Arkadaş topları kurmak yerine geri çekilmeyi tercih etmiş. Ve arkadan dost süvarimiz gelirken, önden piyadelerimiz saldırıyorken Yunanlılar tarafında çekiç örs taktiği olarak geçer. Taktikte birçok saldırıda görebilirsiniz. Herhangi bir şekilde ön taraf iter, bir taraf örz görevi görür, öbür tarafta çekiç saldırı görevi görür. Hemen piyadelerimizi tüfekçilerle beraber kolluyoruz. Burada şöyle bir şey yapıyorum, bire alıp saldırtıyorum çünkü yapay zekanın otomatik hedef bulup saldırma sistemindense senin hedefin zaten burası kardeşim deyip silahı yönlendirmek çok daha kolay oluyor. Çünkü herhangi bir şekilde sapma yapmasını istemiyorum. Bundan dolayı tek bir yöne saldırı yapması gerekiyor. Burada ikmal noktasını alıyoruz. İkmal noktasını aldıktan sonra devam ediyorum. C noktasına doğru devam ederken genel olarak çoğu oyuncunun yapmadığı bir şeydir. Sağına soluna bakmak. Ön tarafımızda bir süvari birliği var. Ön tarafımızdaki süvari birliğinin ancak başında zaten yeterince bela var gördüğümüz üzere. Hemen yan tarafımızdaki yola bakıyoruz çünkü yoldan herhangi bir şekilde charge yiyebiliriz. Süvarilerin kullanım için oldukça uygun bir alanda olduğumuzdan dolayı hemen o yolun biraz daha ilerisine birliğimi park ediyorum. Gördüğünüz üzere C'yi alıyoruz. Herhangi bir şekilde bu taraflarda bir kuvvet kalmadı. Kapının o taraflardan bir arbaletçi birliği üzerimize atılıyor. Tüfekçilerimi yaklaştırıyorum. Gördüğünüz üzere zaten çok da bir dert olmuyor. Burada gözüme takılan arkadaşın herhangi bir şekilde bir birliği yok. Ben flank atmaya çalışan bir süvari zannettim. Hemen ona bakıyorum. O arka tarafları bir yerlere gidiyor. Ben ilerlemeye devam ediyorum. Buraya kurulan bir falankslar var. Falanksları hemen taramaya başlıyoruz. Falankslar bulunduğu noktadan hemen pişman olup geri çıkmaya çalışırken bunun kaçışı değerlendirip hemen arkalarından gidiyorum. Taramaya devam ediyorum onları. Bolca kritik hasar yiyorlar. Ve görüşümün artık sınırlı olduğunu düşündüğüm noktada birle ilerlemeye devam etmeye çalışırken nişan alıyorum ve otomatik nişandan dolayı bütün birliğim geri dönmüş durumda. Oradaki belli ki bir şey var. Hemen gözümü çeviriyorum ve bir süvari birliği var. Süvari birliğinden dolayı V'yi alıyorum. Herhangi bir şekilde tarama yapmaya devam etmemeleri için üzerime geldiklerini görüyorum. Hemen birliklerimi biraz geri alıyorum. Gördüğünüz üzere menzilli birlik oynamak genelde ufak bir hassasiyet gerektiriyor. Hemen burada taramaya devam ediyoruz. Bir birlik yoğunluğu kalmadığı noktada birliklerimi geri çekeceğim birazdan. Hemen geri aldık. Başarısız bir Haşhaşi girişimi görüyoruz. Takım arkadaşlarımız tarafından Haşhaşileri yiyorlar. Birlikleri geri alıyoruz. Buradan bir takım arkadaşımızın süvariyle geldiğini görüyoruz ve karşısında bir piyade var. Onlara destek olma amaçlı hemen tüfekçilerimizi çıkarıyoruz. Nişan almaya başlıyoruz ve taramaya başlıyorum. Ancak şöyle bir durum var. Süvarinin orada geçirebileceği süre çok fazla değil. Bir süvari birliğini kullanıyorsanız saldırıdan sonra hemen geri çekmeniz lazım. Çünkü oldukları noktada çok fazla kalırlarsa ölüyorlar. Şu noktada cephanemin az kalması ve desteğin de geri çekilmesinden dolayı ben de geri çekilmeye karar veriyorum. Çünkü artık yapabileceğim bir şey yok. Burayı destekleyen ve o piyadeleri tutacak herhangi bir şekilde bir birlik kalmadı. Birlikleri geri çekiyorum. Arkadaş çekmemeyi tercih ediyor ve birazdan göreceğiniz üzere bu kısmı sırf o yüzden aldım. Şöyle yaklaştırayım. Hemen üst taraftan ben daha taba basarken arkadaşım vasal okçularını o noktada sıkıştırmış bunun durumdalar. Şöyle ilerliyorum. Hala yan tarafta kraliçenin muhafızları duruyor. Takımımın yoğunlukta olduğu kısma doğru ilerlemeye karar veriyorum. Burada hemen şu noktada fark ettiğim ancak nedense refleksif olarak hareket edemediğim bir şekilde bir karga atışı geliyor ve karga atışından sonra yerde bir alev kalıyor. Bildiğiniz üzere bunun üzerinden geçerken menzilli birlikler büyük hasar yer normalde. Ancak okçu birliği yerine tüfekçi birlik kullandığımız için burada çok da ateşten korkmamıza gerek olmuyor. Ufak bir ateş hasarı yiyoruz. Burada doğru bir karar değil ancak hani devam etmeme engel bir karar da değil. Burada ufaktan burada base noktasına doğru geliyoruz. Base noktasına geldikten sonra şu arkadaşı ve birazdan niye burada olduğunun cevabını alıyorum. Spawn noktalarında bir falconetli birimim varmış. Falconetli birimini gördükten sonra hemen bir kör noktaya karakterlerimi çekmeye çalışıyorum. Ateş etmeye devam ediyorum. Meydan temizlendikten sonra etrafında birlik kalmadığına emin olmaya çalışıyorken arka taraftan bir süvari birliği görüyoruz. Gördüğümüz süvari birliğinin ancak uzun kılıç kalkanlı bir arkadaş tarafından engellendiğini görüyoruz. Bir takım için büyük bir fedakarlık oluyor bu noktada. Ve maçı kazanıyoruz. Böylece güzel bir maç size göstermiş durumdayım. Tabii ki bütün maçlarda böyle performanslar sergilemiyoruz. Şu an bazı noktalarda doğru hareketler yaptığım için anları sizle paylaşıyorum. Ki yanlış yaptığım noktada da sizinle paylaşmak istedim ancak
Videolar çok kötü kalitedeydi. Şöyle gösterebilir miyim acaba hemen? Aşırı pikselli bir görüntüye sahip olduğum için sizinle paylaşamıyorum. Ancak illaki kötü maçım geçecektir. Unutmayın, ortalama 3500 saatiniz de olsa herhangi bir şekilde verdiğiniz yanlış karar, takımdaki bazı olumsuzluklar ya da o gün modunuzda olmayabilirsiniz. Oyundan sıkılmış ya da öylesine oynuyor olabilirsiniz. Bundan dolayı kötü bir maç geçirebilirsiniz. Kötü maç geçirmek dünyanın sonu değil. Sonuçta bu bir oyun. Bunu herhangi bir şekilde unutmamamız gerekiyor. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.